Anil Baichoo, bonzour. Bonzour. Bienveni sur Advance.me. Li bon nou fer zot rapele ki Misie Anil Baichoo, se enn ansien parlimanter, enn ansien minis, enn ansien vis-premie minis. E Misie Anil Baichoo, li osi le per di devlopman di Lil Moris modern, kot li moderniz bann infrastriktir. Bann Amerikin, bann Indien e mem bann Italien, inn koz le devlopman ki Misie Anil Baichoo inn amene dan Moris. Donk, bienveni sur Advance.me. Ou poz mwa enn kestion ki mo pa pe trouv repons pou sa kestion la. Ki linfrastriktir finn ena sa dernie 15 mwa la? Seki nou ti pe fer, samem zot finn fini arete. Amwin, mo ti pe panse ki travay ki nou finn deza koumanse, zot ti bizin fer li, zot ti bizin kontinie li, me okenn nouvo kiksoz zot pa finn fer. Par kont, bann travay ki ti bizin kontinie finn arete. Ou kone sa kantite drin ki nou ti deza fini koumans konstrir, laplipar sa bann drin la, mo'nn remarke, zot finn aret sa bann drin la. E kan finn aret sa bann drin la, ou kone ou pa gagn drwa aret enn drin, ou bizin konplet drin la pou sa drin la vinn efikas, pou sa drin la vinn kapav, pou kapav sarye delo. Me sa osi, zot finn aret bann drin, boukou bann plas. Mo'nn remarke bann travay sime ki nou ti pe deza fer, sa osi zot finn arete. Mo ena an tet enn sime ki nou ti pe koumanse dan lezanviron de Providence, Quartier Militaire, setadir kot Ritz Hall, enn sime, nouvo sime, li ti pou sorti dan kot Linite, depi Linite, li ti pou vinn dan ronpwin Constance e Poste de Flacq, enn gran sime ki ti extrememan inportan, ti fini fer, letter of intent ti fini fer, vedir ti fini, Central Procurement Board ti fini nom kontrakter. Kouma zot vinn o pouvwar, sa proze la osi zot finn fini bloke, e se enn proze ki ti pou finanse an parti par BADEA. Deziem, ena enn gran sime ki nou ti pe fer depi Bel Air a Forbach, enn sime de lao 25 a 28 kilomet. Sa osi finn met alekar, pa finn ena nanye. Nou finn ena enn Flic en Flac bypass, ki boukou travay ti deza fini fer o nivo de RDA, sa osi nou pa pe tann nanye. Me si sa bann travay la, nou ti kapav fini koumanse, zordi, boukou bann kontrakter pa ti pou some. Kan nou pe koz bann nouvo proze, mwa, mo poz li, mo trouv li enn lot fason. Me kifer laplipar bann kontrakter ki nou finn ena, finn bizin met bann travayer andeor? Bann travayer ki pe bizin met zot deor, parski napa ena travay. Mo kone ena kontrakter ki finn bizin met 300 travayer deor. E kot ou pe pase, ou pe trouv bann travayer ki ti pe travay dan roadworks, zot pe rod travay, zot pa pe gagn travay. Sa donn nou enn indikasion ki zot pa finn fer nanye. E pa nek kat dimoun ki pe inogir, kat minis pe al inogir enn travay ki'nn koumanse par mwa sa. Mo minister sa, NDU ki ti fer travay la. Mwa, mo ti donn kontrakter pou fer travay. Travay la ti preske fini konplete. Se vre ki finans sa bann proze la, me travay la inisie kot mwa o nivo NDU. Nou finn fer travay la, preske konplete travay la. Enn tigit larzan ti manke, zot pa ti donn larzan kontrakter, travay ti bloke. Azordi ki arive, travay inisie par nou, kat minis pe al inogire. Les mo fer ou kone, pa 100, pa 200. Ena milie de proze ki nou ti pe fer. Enn ti proze, li kapav 10 000 roupi o nivo MPI, Engineering Division. Lerla kan ou al kote so architecture, laba, Architectural Division, laba ena proze miliar. Si ou koumanse par 10 000 roupi, li al ziska miliar, milie de proze ki nou fer. Be ena konbien proze nou pa mem inogire? Mo donn ou enn sinp exanp, lopital Jeetoo, par exanp. Nou finn ena bann gran, gran pon ki nou fer dan lesid. Nou finn ena preske 60 pon ki nou ranze, me apenn trwa ou kat ki nou inogire, parski pena letan pou al inogir pon, seki inportan, ou met lanfaz ou travay. Nou fer bann insinerater, nou fer preske 12. Kot mwa, mo kone ki insinerater, kot ou pe bril dimoun avek sa, pe ou al inogir insinerater, la, mo'nn trouve ena enn PPS dan Lenor finn al inogir enn insinerater ki'nn konstrir par lansien gouvernman. Me sa, li fer ou riye defwa e anmemtan tris osi, ki kot pei la pe ale zordi, ki zot pe rod bann travay ki'nn fer par ansien gouvernman ki bizin inogire. Alor, pou mwa, sinserman e onetman, mo pou dir ou, an seki konsern linfrastriktir, sa gouvernman la finn fail. Apar fer alegasion, apar met blam lor bann dimoun, bann unnecessary things ki zot pe fer, me zot pa pe fer okenn travay ki ti bizin fer. E pou enn pei devlope, pou enn pei keep the pace avek bann lezot, li inportan ki kontinielman nou bizin update, nou bizin moderniz nou bann linfrastriktir, e sirtou linfrastriktir larout, apre bann drin, bann pon, et cetera. Malerezman, sa travay la pa pe fer e li bien, bien tris. Ou kone, kan mo pe get leta nou larout, koumadir, olie nou fer progre dan lavi, nou pe regrese. Ou kone nou vitrinn dan sa pei la. Kan enn etranze vini, koumans airport ziska Grand Baie, se samem nou pli gran vitrinn. Azordi, li pou fer ou plore, li pou fer ou regrete. Ki krim nou al fer, nou met enn gouvernman ki basic li pa pe kapav provide. Sa Central Verge ki nou trouve la, sa ronpwin Central Verge, de kote larout la. Zame, zame, seki mo kone, zame li ti koumsa. E sirtou la, Nasion Zini so sekreter zeneral vinn dan sa pei la. Se enn imiliasion pou nou sa. Se enn laont pou nou sa, ou get nou bann ronpwin ki manier ete. Se tris, bien, bien tris. Nou ti ena minister lagrikiltir ti pe an parti dan kote Plaine Wilhems ti pe travay. Nou ti ena NDU, nou ti ena lanvironnman ti pe donn koudme, ti ena deza RDA ena so bann travayer, e boukou bann travay, nou ti pe mem tender out, nou ti pe gard sa Central Verge la prop. Partou ti res prop. Nou pa pe koz nek sinpleman sa highway la, nou pe koz bann lezot semin osi, me lafason ki zot pe fer, li montre lamateurism de sa bann dimoun la. Alor, zot pa finn fer nanye, zot pa finn gard sa bann soz la prop, e apar sa, pa nek sa mem, ou get sa bann semin. Mem dan highway, dan nou motorway, ena boukou bann plas li les a dezire. Bizin refer sa bann semin la. E aster mo pe remarke ki kan nou ti zanfan lekol, nou ti pe al lekol, kan ti ena enn trou dan semin, bann la vini, bann, sa lepok la, Ministry of Works ti pe vini, met enn tigit koltar avek bann fatak so fey, zet inpe koltar, met enn tipe ros, apre sa, zot ti pe ale. Koumadir nou pe retourn a sa bullock cart economy la, seki zot pe fer dan plizier bann semin, sinpleman ti trou zot pe bouse. Nou, nou ti aret fer sa. Enn semin pe koumans degringole, enn semin pe koumans kase, ou met enn kous koltar ladan, li inportan, parski nou ena otan veikil ki pe roule ladan. E tousala, nou finn fini bliye. Nou, o nivo RDA, ena sak distrik ena so bann inzenier, ou ena bann RDA so bann travayer. Samem zot travay partou, bizin roule, bizin gete kot ena problem. Nou ti ena 100 plas dan sa pei la, ki nou apel dark spots. Preske laplipar sa bann plas la, nou finn fini upgrade. Ena bann topografi, bann semin ki napa ti bon, sa osi nou finn ranze. Nou finn provide enn pake bann nouvo semin. Me tou sa bann travay la nou ti pe fer, zordi mo trouv sa all of a sudden, tou finn fini arete. Nou finn ena Goodlands bypass, nou finn ena Triolet bypass, nou finn ena enn ti Flacq bypass nou ti fer, nou ti fer dualling depi Pamplemousses, nou ti al ziska Grand Baie, nou finn fer third lane koumanse depi Phoenix, nou ti vinn ziska Port-Louis, nou ti fer grade separated junction dan Port-Louis kot Caudan. Dan Les, ti ena boukou problem konzestion, nou finn fer Saint-Pierre bypass, nou finn ena Terre Rouge, Verdun, Verdun, Trianon. Dan Lesid, ti ena enn semin, nou ti ranze dan Le Morne avan eleksion, li konsidere kom enn de 10, dan 10 semin, enn de meyer dan Le Morne, enn de meyer semin dan Le Morne. Tou sa se bann travay nou finn fer. Zordi aswar, kan ou pe vwayaze, ou ena enn danze dan nou pei. Laplipar plas ou pe trouve lalimier pa pe alime. E dan nou lepok, tousala pa ti permete. Nou ti pe kokin kab, sa osi nou finn sanz sistem, nou pe met kab lao pou bann voler pa kapav kokin. E laplipar nou bann lalimier off zordi. Me tou sa donn nou enn leta de dekadans kot Lil Moris finn plonze an seki konsern linfrastriktir. Ou kone, si nou ti pou minis, si mo ti pou minis, mo pa ti pou bizin koumanse depi zero. Parski la, seki pou vini la, si nou pou vini demin, e mo bien sir nou pou vini, bizin koumans avek zero. Parski enn pake travay finn relegated in the background. Me kan si mo pe dir, si mo ti pou minis, mo ti pou kontigne avek sa bann travay la, dekonzestionnman larout, sa se kiksoz primordial. Ou kone, depi dan lextrem les pou bann dimoun vinn Port-Louis zordi pe pran 3 er tan. Sa se premie kiksoz nou ti bizin soulaz sa bann abitan la. Nou ti bizin enn highway ki sot depi, par exanp, lextrem les, Bel Air, kouma mo dir, li pou bizin vinn ziska Forbach. Sa se extrememan inportan. Mintnan, ena bann abitan dan lesid, Suriname, Chemin Grenier, pou bann la vinn Port-Louis. Sa osi, nou ti pe deza travay, nou ti met konsiltan pou travay lor enn highway ki nou ti kapav, de kote Nouvelle-France, nou ti kapav koumans enn semin al dan lesid. Sa osi, nou ti pe fer. Kouma mo fek dir ou, kote Flic en Flac, nou ti ena pou fer enn bypass, sa nou ti pou bizin fer. Alor, nou ti bizin upgrade tou nou bann semin. Sa se premierman. Deziem, ou kone, Moris, nou pe fer fas, kouma nou tou kone, nou ena aster la sanzman klimatik, climate change, e nou pou bizin prepar nou pou sa. E mo konsantrasion ti pou boukou plis lor la. Nou fer boukou travay diran emergency, boukou travay, nou sov boukou lavi. E si nou pa ti fer tou sa bann travay la, mo poz mwa enn kestion ki ti pou arive, si ti pou ena bann nouvo inondasion. Alor, lor la osi, nou ti ena boukou konsantrasion pou fer. Nou ena bann public buildings, bann batiman piblik ki nou pou bizin refer, nou pou bizin remodernize, e mwa, mo pa tro krwar dan bann nouvo site, dan bann nouvo kapital, dan bann nouvo batiman. Mwa, seki inportan, seki nou ena, nou bizin solidify, nou bizin moderniz li. Apre sa, nou ti kapav fer ankor bann lot proze. Ou kone, kan nou pe koz Smart City, Heritage City, eski nou finn fini prepar nou pou al ziska laba? Nou deza ena konbien retar dan diferan bann fields. Nou priorite, sete pa Smart City. Si, par exanp, ena kik politisien, li pa anvi perpetie so memwar, alor li pou bizin depans par miliar pou li ranz enn batiman, pou demin dimoun la pou konn sa site la par so nom. Me sa, se de foli, mo pou dir li foli. Ou deza ena enn kapital, ou deza ena Port Louis ki koni atraver lemond, ou deza ena enn parlman laba. E tou parlman, laplipar bann parlman dan lemond trouv dan bann kapital, Langleter, ki li Lafrans, ki li Langleter, ki li Lenn, ki li Lasinn, tou sa bann gran pei la, zot parlman trouv dan kapital. Zordi, ou ena enn parlman kot ou finn depans, ou kone sa Government House, ape lao 150 a 200 milion roupi, dernie sink bann ane, nou finn depanse pou refer sa. Le Treasury Building laba, nou finn depans enn lot 150 milion roupi, nou finn fer. Ou finn deza depans 300, 400 milion roupi, dernie sink a 10 bann ane, lor sa bann batiman la. Azordi, ou pe kit sa bann batiman la, ou pe al fer bann nouvo batiman, e sa osi, ou pe pran loan, ou pe fer batiman, e kan ou pe al laba, ou parlman ki sovereign, parliament ki sovereign, zordi ou pe al res dan enn batiman lwe, kot ou pou peye apepre 700 a 800 milion roupi par bann ane. Me se pa foli? Si se pa foli, se kwa? Eski se enn nesesite pou nou? E anmemtan, ki ou pe fer? Port Louis ki ou kapital, nou idantifie nou avek Port Louis, nou asosie nou avek Port Louis, tou nou tranzaksion dan Port Louis, azordi ki zot pe devalie Port Louis, an dot mo, zot pe imilie sa popilasion la, par lakoz zot ego, lakoz zot dezir, sinpleman pou kree kiksoz, zot pe al fer tou sa la, e anmemtan, zot pe bliye ki ou ena enn popilasion ki an ket de lanplwa, an ket de bann kiksoz ki zot pa pe kapav done. E mwa, mo dir li onetman e sinserman, se enn erer ki zot pe fer, se enn krim ki zot pe fer kont bann Morisien. Olie sa, al konsantre dan kiksoz ki pli inportan ki sa, kiksoz ki bann abitan bien bizin, e napa fer enn krim, kot zot devalie Port Louis, zot pe fini sa kapital la, sa mwa mo pa dakor. Ou kone, mo trouv sa bien ekeran. E sirtou mo trouv sa boug ki apel Badin la. Ou kone, seki li anvi, li koze. Seki li anvi, li koze, me mwa, mo pa pou tom dan bases kouma li. Li pe koze, resaman, li pe koz skandal, li bizin zer skandal Ring Road Phase 1, me ki to finn zere, twa? Konbien roupi to finn met ladan? Mwa, mo kone kan Ring Road Phase 1 ti ranze, within 1 year, dan so defect and liability period, nou finn dekouver semen la pe grene. Nou finn dekouver. Gouvernman finn dekouver, gouvernman Ramgoolam ti la. Me mwa, mo pa ranz semen la avek mo lame. Mwa, mo enn minis. Wi, mo minis, mo bizin asim mo responsabilite. Mo finn asim mo responsabilite bien. Kan mo'nn trouve semen pe grene, inn donn direktiv RDA, al fer travay ki bizin fer, e zisteman seki inn fer, inn konfiske, inn blok 155, apepre 155 milion roupi, kontrakter la so larzan ki ti done par retainers fees, et cetera, nou finn bizin blok sa lamone la. 150 a 155 apepre. Sa kantite larzan la, nou finn bloke e nou finn obliz kontrakter la pou refer sa semen la. Plis ki sa, ki nou ti kapav fer? Nou kone legalman se le kontrakter ki responsab. Komansman finn ena ezitasion de lapar de kontrakter, finn ena inpe isi, laba, finn ena so avoka involve, finn ena konsiltan, et cetera. Me finalman, finn obliz li fer sa travay la, e mwa, mo ti minis. E plis ki sa, mo pe dimann popilasion enn kestion, ki mo ti pou fer? Kontra la pa ti done par Anil Bachoo, kontra la ti done par Central Procurement Board, avek tender exercise ki finn fer, e bann kontrakter grede, sa bann gran kontrakter, sa finn ena enn problem, li finn bizin asim so responsabilite e li finn bizin fer travay la, me li finn tarde pou fer travay la, me mo pe rementenir li, legalman seki ti bizin fer, mo'nn fer li. An seki konsern Terre Rouge Verdun, e zot abitie dir, zot abitie fer enn konfizion, ena de semin sa, enn Terre Rouge Verdun ek enn Verdun Trianon. Se de semin la ki zot konbinn ansam souvan defwa. Me Terre Rouge Verdun, kan finn ena enn inondasion, kan ti ena gran inondasion, later ti desann, later ti tonbe. E laba mo pou dir ou, sa misie Boda pa koze, ki nou ti gagn larzan, nou ti gagn larzan avek lasirans. Lasirans ti pey nou, ti dedomaz nou. Savedir, it was beyond our control. Kan lasirans finn dedomaz nou, RDA finn trouve pou pou demin pena ankor problem, bann konsiltan finn trouve pou pena problem, met ankor enn tipe larzan, fer nailing. Nailing vedir bann nouvo sistem ki nou pe fer, zot pou remarke aktielman pe fer li, sa kontra la ti done, kan mwa mo ti minis, Ramgoolam ti premie minis, gouvernman Travayis ti donn sa kontra la, pou fer nailing de kote, pou pli tar, 20 an, 30 an, 40, 50 an, pa pou ena okenn problem. E sa travay la, se nou travay. Mintnan, finn ena 300 met ki finn ena glisman terin. E mo'nn aprann, mwa mo'nn aprann, mo pena dosie dan mo lame, mo'nn aprann ki 20 met anba finn ena glisman terin. Me la, kot minis la responsab? Kot mo responsabilite trouve ladan? Nou finn fer tender, kontrakter ki'nn gagn kontra la, finn ena enn konsiltan ki pe supervise travay, se responsabilite konsiltan veye, eski site la bon, napa bon, eski sa materio ki pe servi ladan li bon, li napa bon, eski pe fer ase pasaz pou delo, wi ou non, se la responsabilite di konsiltan. E si nou finn detekte enn fay ladan, nou bizin asiz avek sa konsiltan la, obliz li trouv bann remed, e nou ti bizin asiz avek konsiltan, enn zafer se sinp. Me 300 met semin, fini gagn enn an edmi, pe al Sid Afrik, pe al Kore di Sid, pou al tel, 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 tel pei, tandi ki isi mem, nou ena ninport ki inzenier kapav dir ou ki travay ti ena pou fer lor la. Alor, se rien pou fer piblik krwar ki enn bel dega finn arive, enn bel dega ireparab. Alor, tou sa bann zistwar la, bann tamasa la pe fer. Mwa, mo'nn pran apepre 22 a 24 mwa pou ranz Terre Rouge, Verdun, Verdun, Trianon. Azordi, pou 300 met semin, ou pe fer mwa krwar ki zot napena kapasite, napena ekipman, napena kapasite, napena know-how pou konplet sa bout terin, sa bout semin la. Sa, tousala pe fer rien pou salir nou, pou dir nou ki nou, we have taken the wrong decision, nou pa'nn bien fer travay. Me enn dimoun ki konpran, li kone, se le konsiltan, kan ou pe apwint enn konsiltan, se le responsabilite di konsiltan pou veye ki kalite, ki aliman bizin fer, ki materio bizin mete, ki manier bizin fer travay la, se pa le minis ki fer sa. Me le minis, mo bizin port mo responsabilite, parski mo ti minis. Me selman pa vinn dir mwa ki mo responsab si sa semin, si ena felir. Si mo ti laba kom minis, mo ti pou dir ki travay ti bizin fer pou fini sa travay la osi vit ki posib. E mwa, mo dir ou, li pa enn zafer tro grav, ti kapav fini fer dan 3, 4 mwa. Me malerezman, aster, nou nepli dan pouvwar, bann la ki dan pouvwar. Ou kone metro lezer, li dates back de 1987, premie fwa ti koz dan Moris. E vreman, li ti pran tournir bien serye an 95, mo ti Minister of Works, e mo ti gagn sa privilez la, prezid enn komite ministeriel, sa lepok la, an 95, kot ti ena set, wit kamarad minis, e parmi ti ena Ramdass Jaddoo, ti ena Dwarkanath Ganga, ti ena Swalek Hasnally, ti ena, si mo pa tronpe, kamarad Amédée Darga, ti ena Rama Sithanen, e ti ena dot bann kamarad. Sete an 95. Depi sa, on and off, on and off, proze finn ale, finn vini, e finalman, Navin Ramgoolam inn pran ferm desizion pou al delavan, parski nou pena lot alternative mode of transport ki nou ti kapav mete, that was the only solution for us. Nou inn pran desizion, nou finn gagn soutien gouvernman indien, kot li finn donn nou lign de kredi, e anmemtan donn nou enn grant. Apre sa, to dintere ti bien, bien ba. Nou fini pran desizion, tou travay ti fini fer, e mem le kontrakter, nou ti ena bann konsiltan singapourien, e kontrakter, sete bann Indien, ti fini swazir, ti fini finaliz tou. E mo bien rapel, mem lopozision ti pe, koumadir, ti pe poz boukou bann kestion. E mo rapel, mem le lider de lopozision, sa lepok la, Paul Bérenger, ti dimann mwa bann kestion, ti dimann mwa enn de bann dokiman, e finalman, li mem, li satisfe ki travay ki inn fer, inn fer li bien serye, me selman li ti pe dir, ti bizin fer travay la apre eleksion, kouma eleksion zeneral fini. Malerezman, nou perdi, e sa gouvernman la, dan so larogans, mo pa kone ki inn pik zot, ki inn ariv dan zot latet, tou seki inn fer par ansien gouvernman napa bon, zot dout tou kiksoz, lezordi tou dosie devan zot lame. Zot ti kapav fer enn investigation, gete, se pa travay la inn bien fer, pa inn bien fer, me zot pa ti bizin blok sa proze la, proze la ti bizin kontinie. La nou pe perdi de bann ane, e nou kone, ninport kisannla ki travay dan gouvernman kone, ki enn an, li enn sif koni de boukou, boukou, dan enn an nou pe perdi pre 4 miliar roupi dan kondision, 2 an fer ou 8 miliar roupi. Me konbien tan zot pou asize ankor? E nou, nou kone ki ant Curepipe ek Port Louis, ena built-up areas partou, pa kapav ena lot solision. Enn sel solision, se sa metro lezer la ti bizin fer. Malerezman, zot inn aret li. E zordi, mwa, mo pou dir zot, better late than never, amwin ki zot pe deside pou al delavan, mo swet zot bonn sans e mo espere proze la, zot koumans li. Mo espere zot fer li e nou pe aprann ki zot pe gagn soutien, zot pou fer sa proze la. E pou mwa, antan ki enn Morisien, mo pou bien, bien kontan si zot resi fer sa proze la, parski sa se phase 1 of the project. Faz 2 se a Port-Louis e pou al ver Lino, sa se faz 2. Ou kone enn kiksoz ki mwa, mo aprann dan lavi, avek bann gran dimoun toultan, ki when you are given a responsibility, kan donn ou enn responsabilite, ou bizin fer li avek enn leker, avek enn lamour, ninport ki kiksoz. Pa neseserman li bann task force ki nou ti pe prezide, me ninport ki travay, ou bizin idantifie ou avek sa travay la. Devlop enn sans de lamour, enn dezir vreman pou servi inpe selflessly. Mwa, mo remarke sa ki manke. Ek sa ti ava mo lam ti pe bien dir li, bizin ena laflam dan leker pou servi. Me si ou ena laflam, ou ena enn dezir, me ninport ki responsabilite ou gagne, ou pou bizin konn fer li. Mwa, mo toultan mo dir, laksion se pou nou, rezilta se pa nou. Me si laksion la nou fer li tre bien, me definitivman rezilta la pou bizin trouv bien. Tout au long preske 20 an ki mo'nn okip boukou bann responsabilite, boukou bann pos de responsabilite, sirtou bann task force ki nou finn fer pou plizier bann fet kiltirel, me toultan nou finn met nou leker ladan, e tou bann stakeholders toultan finn donn nou koudme. Mwa, mo'nn remarke aster, va dir nou gagn zafer ek bann amater, ouswa boukou bann ki anvi poz for press photograph. Kouma dir, nek gran, gran tamtam dan televizion, dan radio, bel site visit, me sinserman, zot pa met lame dan lapat. Zot ti met zot lame dan lapat bien. Zot ti vreman devoue pou fer travay la. Mwa, mo panse, li pa ti enn travay difisil, zot ti kapav fer li. Kouma nou, nou ti fer. Si dan nou lepok nou ti pe fer li bien, me kifer avek tou sa bann resours la, sa bann kamarad la pa pe kapav fer li bien? Mwa, mo kone, gouvernman depans boukou, me selman seki inportan, se bann personal touch ki ou bizin ena, ou bizin konn the right person e ou bizin konn involve tou bann stakeholders. Mintnan, kan zot pe fer bann travay koumsa, zot pe dir ou tel group pa bizin, intel pa bizin, intel pa bizin. Alor zot koumans disting dimoun lor baz kouler politik. E se, this is the beginning of the end. Si dan ou latet ou ena met sa kan ou pe fer enn travay koumsa, me ou pa pou al delavan. Alor, ou bizin, eleksion finn fini, ou ti bizin fini bliye tou. Apre sa, take everybody on board, travay la ti pou al tre bien. Me mwa, mo tris, antan ki Morisien, mo remarke ena degradasion dan plizier sekter, dan plizier fason dimoun pe perdi, pe perdi, e sa, li enn move kiksoz pou nou enn pei arkansiel. Li bien, bien move, e mo espere ki wisdom will dawn upon them. Nou gagn enn tipe Bondie donn bann la enn tipe pli lespri, e sirtou Roshi Bhadain, so langaz, so fason de fer, lafason li azir, lafason he looks down upon people, denigre dimoun. Mo espere Bondie donn li enpe lespri pou li kapav kalm, li kapav pans enn tigit pou lavenir sa pei la. E finalman, lor signatir DTA avek gouvernman Lenn. Ou kone, tou bann premie minis ki finn ena dan Lenn, zot tou finn kontan Moris. E zot tou zot finn servi enn fraz, zot pa pou fer nanye ki pou anbaras nou pei, ki pou afekte nou pei. Me selman kan ou ena ou prop minis ale lane pase, li mem li al surrender avek minis finans de Lenn, wi, dakor, bourzwa, tel, tel zafer, mo dakor, mo dakor. Me premie minis indien, ki li pou fer? Sa se premie kestion mo poze, ki dan lepase, nou finn ena bann minis de finans, Rama Sithanen, Paul Bérenger, Pravind Jugnauth mem, Xavier Duval, zot tou finn tenir tet ki sa se pou nou pei, nou kapav nou kontan Lenn, nou kapav nou anset inn sorti Lenn, me nou Morisien avan tou, nou Morisien avan tou, nou bizin pans antan ki Morisien, nou lavenir, nou bann zanfan, nou bizin panse. Tou bann ansien minis de finans finn pans sa, zot finn tenir tet, avek rezon zot tenir tet, e zordi ou finn gagn enn minis, li al laba, li al koto divan zot. Me sa, mo trouv sa bien, bien tris e bien, bien danzere pou nou. Alor mwa, mo panse ki se enn krim ki nou finn fer, e li parey, li parey, va dire, kouma enn papa ena enn bout terin, zanfan pe viv ladan, pe gagn zot lavenir ladan mem. Enn zour papa, foli inn pran dan so latet, ouswa li'nn bwar, papa ki li fer, li vann sa later la mem, parski li trouv gro, gro, gro lamone ladan. Me kouma finn vann later, li gagn larzan, 1 an, 2 an, 3 an, li kapav manze, apre sa, zanfan pe mor san manze. Se sa ki zot finn fer. Alor, seki zot finn fer, they have killed the goose that lays the golden egg. Se sa ki zot finn fer, enn de bann pilie dan nou lekonomi, ki so to se apepre 7%, e azordi nou finn fini al touy sa, e zordi, mo pou mem dir ki nou pa kree okenn nouvo pilie, nou pa kree okenn nouvo pilie de lekonomi, seki nou, nou ti kree, bann la pe manz sa, e pa nek manze ladan mem, kot zot pe kapav fini enn de, zot pe fini enn de, kouma zot dir, ki nou pe milk the cow, we are milking the cow, and we are not feeding the cow. Ou pe tir dile avek enn bas, ou san donn li manze, ou pe kas fri san met delo dan sa plan la, be ki pou arive? Enn zour li pou al sek. E se sa ki nou pe witness, e se enn sign tre, tre danzere. Mo espere zot pou koumans rezone, zot pou koumans aret fer sa bann betiz la. E sirtou seki finn fer dan Double Taxation Treaty, se enn de pli gran krim ki inn kapav fer par sa gouvernman la kont nou bann zanfan e sirtou bann ki pe travay dan sa sekter la. Misie Anil Bachoo, mersi. Mersi.